Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün yanvarniñ on biri, cumaaqşamı künü. Bu sene Ukrainada ocalarnıñ aylığı qararnen 20% artacaq. Qararnı ükümet oturışta qabul etti. Umumen ocalarnıñ aylıqları biñ buçuq grivnağa artacaq, bu 50 dollardan ziyadedir. Kategoriyağa köre ocalar altı buçuq biñ grivnadan sekiz buçuqqa qadar alacaq. Qararnen 230, 300 dollar. Bu aylıqlar artırıluvnıñ ekinci seviyesidir. Mı vje s siçnâ misâtsa. Biz yanvar ayından başlap ukrain ocalarınıñ aylıqlarını köteremiz. 2017 senesi 50 fayızğa kötergen edik. Bu sene ukrain ocaları da qararnen biñ buçuq grivna qoşma alacaq. Yani, evel ukrain ocasınıñ aylığı beş-yedi biñ olsa, endiden altı buçuq biñden sekiz buçuqqa qadar artacaqtır. Bunıñ ile Nazirler Kabineti Kök yüzü qaramanlarınıñ ailelerine ve Maydanda Menlik inqilâbı vaqtında zarar körgenlerge 294 million grivna ödemege qarar etti. Bu on million dollardır. Maliye ve içtimaiy siyaset nazirlikleri zaruriy ödevlerni yanvarniñ soñundan başlap bermek kerektir, dey baş nazir Volodımır Ğroysman. Barışıq rejimine uymaq ve reinelerni azat etmek, bular yañı yılda Minskte keçirilecek muzakerelerniñ esas talaplarıdır, dep bildire Donbass vaziyetiniñ idare etilmesi boyunca üç taraflama kontakt gruppasındaki Ukraina temsilcisi İrina Geraşçenko. Gruppanıñ işi aqqında prezidentte keçirilgen muşaverede söz yürütildi. İrina Geraşçenkonıñ aytqanı kibi, Ukraina sulh rejimine riayet etilmesine ve qanunsız sürette tutulğanlarnıñ azat etilmesine çağıracaq. Bunıñ ile endiden sıñır üzerinde ukrain nezaretiniñ pekitilmesini muzakere etecek iş gruppasınıñ teşkil oluvını talap etecek. Şu sırada Donbassqa barıştırıcı eyyetiniñ kirsetilmesi aqqında da söz yürsetildi. Kreml idaresinde çalışqan Aqmescitniñ rayon mahkemesi fevral 26-sı davası boyunca oturışnı yanvarniñ 18-ine keçirdi. Sebebi, dersiñ zarar körgen üç şahıstan qabaatlayıcı qararnı tek biri alğan eken. Bunı UATV telekanalına advokat Edem Semedlâyev bildire. İşğalciler Qırımnıñ beş faalini maküm ete, Olar 2015 senesi qanunsızca tevqif etilgen edi. Üçü SİZOda buluna, ekisi ev tevqifinde. Mahkemeniñ soñki oturışında prokuror qabaatlayıcı ükümniñ üçünci basılışını ilân etken edi. Mitingniñ teşkilâtçısı olaraq Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz tanıldı. Uje idet u nas protsess. Davanıñ aslı baqıla endi. Şimdi imayeniñ delilleri diñlenile. Keçken oturışta prokuror qabaatlayıcı qararnıñ deñiştirilmesi aqqında şefat bergen edi ve alâ daa zarar körgenler bu qararnı almağan. Bunıñ içün oturışnı yanvar on sekizine keçirdiler. Qırımtatar faalleri üzerinde mahkeme 2015 senesi başlanğan edi. Rusiye işğalcileri qırımlılarnı kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etüvde qabaatlay. 2014 senesi fevral 26-sında Qırım Yuqarı Radasınıñ binası yanında keçirilgen Ukraina topraq bütünligine destek mitingi aqqında söz kete. Uquq qoruyıcılar işni siyasiy taqip olaraq tanıy. Ukraina arbiyleri ATO zonasında Rusiye pilotsız uçağını urıp tüşürdi. Orlannıñ turu olmalıdır. Bu milât barışığınıñ başlanmasından berli ekinci uçucısızdır. Bunı ATO ştabınıñ matbuat merkezi bildire. Pilotsız Donetsk yönelişinde istihbarat malümatını toplay edi. Bıltır dekabrniñ 28-nde barışıqnıñ beşinci künü ukrain imayecileri endi uçucısıznı urıp tüşürgen edi. Ştabta deyler ki, olarnıñ qullanuvı Minsk añlaşmalarınıñ qaba bozuluvıdır. Ukraina bölünmez! İçtimaiy ağlarda işbu şiar ile fleşmob başlandı. Aktsiya Birlik kününe bağışlanğan. Teşebbüsçileri cemaat teşkilâtlarıdır. Fleşmob iştirakçileri Ukraina bölünmez ya da ingliz tilinde United Ukraine şiarı ile A dört kâğıtlarını bastırıp çıqara. Soñra onıñ ile foto çıqarıp, fleşmobnıñ resmiy saifesinde paylaşa. Memleket ve şeerni belgilep, aktsiya endi dörtünci sene keçirile. maqsadı dünya toplulığınıñ diqqatını Rusiye istilâsına dört sene devamında qarşılıq köstergen Ukrainağa celp etmek em de Ukraina tarafdarlarını birleştirmekten ibaret. Kaliforniyada yer yılışması sebebinden 17 insan elâk oldı, daa on üçü belgisiz ğayıp olğan. Bunı Santa-Barbara beldiyesiniñ şerifi bildire. Onıñ aytqanı kibi, bir qaç elâk olğan insannıñ kim olğanı alâ daa belgisiz. Kaliforniya cenübinde küçlü yağmurlarnıñ yağması sebebinden salı künü yer yılıştı. 30 biñ insan felâket sebebinden evlerini terk etmek zorunda qaldı. Bir qısmı endi keri qayta. Yağmur yağıp başlağanından 15 daqqa soñra kök parıldadı. Bu patlavlardan olğan ateş alınuvı edi. Birazdan belli olğanı kibi, gaz borusı patladı. Suv, taş, maşna, terek, maden, er şey yanımızdan uçıp kete edi. Aqımnıñ yaqlaşqanı vaqiadan bir 20 saniye evelsi belli oldı. Maña toqtatmayıp ketken ve yoluna tüşken er şeyni yıqqan trenni hatırlattı. Sayğılı seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.